yomo nare osinyire kyakora asengencho niga ikire umwaka okabere ase university kulende obere gakomerana n'omusacha obwate enibo umusacha obwate emyaka angemerongo etatu musacha otabirenga emyaka yane okunyoma yabere gakora ki gewika ono musacha oyo akobuli munyaruko yonga asengencho njini bwatekere gento nimbwatekere gento oragana sobugimo agatebanga I have everything you might need in this life not unless inga nobugimo buli bukali gocha na bwata atware byarara mwera kini asebugimo bonsi na bwatekere gento gari na bwate enyomba bwagachire na bwate kere gento bya ono ote musubati bono chigasi takali Frida nekosi yabasomera ndo chigasi chikatakali njwa maiga nkonyome kwegorere byasara Frida liboli ya nemambya bono nere bya nyaruka bigago tika chisemi utigira chisemi njira abe gakonyomo buse gago soase obwa matebonga buno bo tamanye ngapire kerengeri kyanto egentege tanganinda tebenga musacha takonyara kwa musubati kiregento tekine gentege tangane basacha mubweni tumambya yabona iga egento gyakabere onyo musubati oyo igata soma aetaende ukastiri mbali gocha kumirana mu muroyega ekyagera ariko bere kinyoroga ali arabukire kinyoroga ali musacha oyo tali ku Rwanda acha komonyori kinyoroga ali ige step iri amegetiko nekenga oikire university iri onyorira amasoma aye ne step engi yakegima na nditabwenere tiabe kagotigera amasoma aye nchira egento gyagatatekera omonto akagotebinga amasoma atindo chiasara gokonye ero monyene nasomete egento getanganira monyene nasomete and by the way ekerto kwenda school tari necessary ringa kwenda school chikonyore emirimo iri osomerete ebintu nebingo kwenda school wakikwaya nko manyori ngakyo interact n'abantu chiseminchiroro okonyora kurwa school taringa ne certificate chuka to kwenda twachikuye ngabona nasomire ngendeni tigasome akore kosiri yare koira agose ene kinga umoigoreire biashara but nagenderete gukora ki amasomari yae gokora koranga abantu abange banyorore nga umuntu graduate na ndikwaranga nagendete gusoma amasomo erebona kira ko mutebyo monyarukori atiga amasomo tirigento kiya ekero kurigereria amatukali yakale na liya basubati bale gotebigo ngamba agende school lakini bone nse yabereke ukiamuka abasubati na butoroche barasu mustari umutukwane kinga nkonyora bale chisemi bono iko umungwano oyo aboneta umunyaruko oyo chinga kichinyororo ayene kinero somiro kolire kosi yaye onye nemeremera abule at least nera nyorenga nabwa technology ringa kyago socialize nabantu no ne biashara ibya amanye ngakyago kwanira chi customer Frida omunyaruko ikire umwaka kabere university nkiatama iti Frida naende umusacho yororire bosia ekosi yabasomera ndoche tinyero chibuya tindo chinga si naende Frida tengo tega sensei ngayo ngaya libage ligocha limo opportunity comes once bakaliri gachete opportunity comes once ngaya renge kerare gochora obeire gago ikange okoro kiribene obeire mabatenga ebyasara aba okugorana bye Frida naende Frida manyanga abantu mbali basomire tubatemeremo ono yokwigorire ebyasara byabwangu Frida tibasi baso babwangu ndabona biko biuname biko byange ko soki faida agwoncho kera wana gatabi otherwise ngwatigete skuru yago sinyete ndare ko mu advice ngerina naki tigango igorere biashara ekyagara ni understand tigari university chikosi nchirororo otari ko soma the whole day osie ka nyene 2 hours chiri oyendo class mo soma gose amotebi ariga an alternative amatebi yaye kosi yega somera online yendra ne biashara tonya ko rigi chibesa to bwate family ko gendeta konyara masoma lakini tari ko mona chirira chin ngaya ringe by the way umwako mutangani yakero umwana oyega atarachore kosi tari go chamo konya go chora Fina kidogo chabanga ondirinko omerali tangani I wish you had met you ali kurende anyale kanire na komero mwako kabere inga yo bebole wana ngachinga kichingorore myaka ebere nemeke